Dada, nono chwng chini, tini nwng bai phai malaimani hinkhe nwng to khoroksa Kokborok toke aya khe ba short film drama ni wngwi nwng sinijak hasteo. Hinkhe nwng le tabuk hasteo belai kheno tabuk bulai toklai rok wngwi tongo, violence cholwi tongo. Hinkhe nwng le omono nini thani tamo message rwnai tei nwng tamo kwcharnai hasteni lukurokno? Puilano hambai chini jorani news no belai hambai, belai belai hambai norok omo hai khe tini ano jora rwma bagwi. Je chini je election ni je movement o 16 tarik February pai thangkha. Pai thangmani yagulo tini March 2 tarik gonona paikha. Gonona paimani pore je gothona rok nugwi tongo, joto jaga no bulai toklai, bulai toklai mema, bulai toklai mema. Kintu abo kebo ya nini niji bai nwng bai ang se wnglai tongo. Karon omo hingnani to kunu uko kwrwi. Karon chwng jotono se ek hamjaklai tongo. Chwng Debbarma, Debbarma chwng tamo bulaina ba. Jar jar gonotontro desh ba jar jar ang hamjakma khainani. Ang BJP khaio, ang Congress khaio, ang Tipra Motha khaio, ang IPFT khaio. Abo kunu ya, jar jar khomota, jar jar hamjak bo nwng ma khainai. Abo nwng omtwi khaio, nwng omtwi khaio hwnwi norok tini bulai je riphiklai tongo, nok sok cholai tongo. Nok kaisa kaisa swnamna thangkha khe, bo koi lakh tin, bera nok tang thang je 2-2.5 lakh bai thang. Kaisa nok sok jago hwnwi mani tok bothom no nwng ekhrai nini ya. Bwswk bibra, hwnkhe borok nok sokjak mo kisa kok ya. Am haiya chwng jotono hamjagwi tonglainani se, chini om hai sokchanani ba boptwi khai bini omtwi labar sokchanani, bini nok sokchanani, chini om hai kunu proshno kwrwi. Norok je hamjak jan khai thung. Haiphano chwng omtwi khaiwi, chwng je gothona no chwng muthubwi, chwng santi khe chini Tripura hano chwngni hamjak rwi twlang da mano. Chwng am se ma chai tongnai. Aboni bagwino ani lukurokno koina muchungo, chwng ja om hai gothona rok khaimaiwi chwng kwchang kwchang thangma khe chao. Bwskangni sal rok le jehetu omo hai violence wngwi thangkha hinkhe abono nwng lukurokno le tamo sanai? Je bwskangni salo je violence wng thangmani, abo sorkar bo thangnai phainai, thangnai phainai no. Abo kaisa yagul se kwlai sana thangkha khe. Tini 2023 chongmari nwng pha BJP ni sorkar sa phainai 28 choli wano. Same omo haini position wng thangnai. Karon chwng omo hai wngya twi chwng ma kasu lainai. Bai khe ma kasu lainai. Ang hamjakmani jespa khai tongnai ta. Hwnkhe ang tabuk example sana thangkhe ang hamjakmani ang abo se khai maya. Hwnkhe somoi ang hamjakma bwrwi bai se kaijakma ang bwlasa nung mote khe. Ang hamjakma ang khomta, ang hamjakma ang party no khainai ta. Amai to kuno omo hai khe nini nogo thangwi soksanya, nogo thangwi thup thup lama kasu bono nom hai kwrwi ble. Karon nwng togri tongmani naila, nwng bwtharnani, chanani hwnwi bwtharna pandi phirkhe bo bwswk khar. Borok kwthang to chwng khai sinai borok ble. Chwng ma kharnai. Thwina borok kebo kiriya kwrwi. Jotoni kirio abono. Om hai wngya oi, chwng taisa bujilai santi khe thanglainani chini Tripura ni takhuk rokno koijao, norok om hai tang jajadi, chwng kwchang kwchang chwng naithothok khe thanglainani. Tai din koloma tongkhe chwng thangnani, chwng tini salsa tabuk 2023 o budu kha hwnma ba aswk bai paiya. Chwng je kwthang tongsa chini om hai khe wngma thanglainai, somoino nwng se ano tabuk khai rw phaio. Ang bo borok kwthang bo jolimung phainai ble. Abo yagul se. Bo bo taisa phai rwkhe nono rwnai. Amo sulai, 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 sulai abo chini je bosong thungsa thangphano se chini ogo desh bai phano se a naisle lomung chwng tai paiya wng thanai. Abono amo hai naisle mung khibiwi chwng hamjakma kwtalno tubuwi chwng kwchang kwchang khe tamo kwchak, tamo kuphur, tamo kwkhwrang chwng jotono mili tongnani se chesta ma khailainai. Nwng to khoroksa short film ni nwng drama wngwi sinijak bo, hinkhe nono kwbangmano election bwskang rok bo nwng bubagrani loge ai khe ba bubagrani thansani marini flag rok twi nono choba rogo khaima nukha. Hinkhe nwng le bwskangni salo le tei tamo yapri senai nwng bo dophani bagwi, dophani khoroksa, bubagrani sengkrak wngwi? Aw, abo kubui kok, norok nukha na, ang agi je kunu party phano khaya, ani mote no ang choli tongo, ang sudu vote rio, ani hamjakma vote rio. Hwnkhe je tabuk 2023 chongmari o, je ang ongkhormani karon khe omo hai, bini main reason khe je chini bubagra je haste o je phaimani 2 bosor hai chikuk, bo nini bagwi mwktwi khiklai tongo. Sana thangkha ani ama babu swnse aswk khe khiklai na. Bo chini ba chini jati no thangsari twlang da mano hwnwi bo joto jaga no mwktwi khiklai sai tongo khe, amo khe khiklaimani ani bwkha o habwi ang soi tongmaliya. Ang bagwi ang ma nukjakha bubagra no salsa o waisa le nai naisin hwnwi ang jora rwkha. Tai phainai bo Je bubagra tongmani apa abono ang khai thanai. Moji manthung moji maya. Manan hini bisas khaimani bisingo phano ang bono logri thanai. Tokhe am hai khe ongkhorwi khaya phano ang je hamjakmani to tongnai. Tokhe ang aswk to sijagwi khaiglaka. Je nangphuru ongkhornai hinwi uansuk tongo ta. Hinkhe omo bwskangni salrok le nwng tamo yapri, omo bwskang salrok nwng tamo uansuknai? Bwskang salo ba eko je tabuk tongma haino. Je ani je short film khai tongmani abo khai thanai, je nangphuru bubagrani logino ang yapri barnai. Emo choba to tabuk bubagra to saka, nwng to khoroksani, nwng to khoroksa leader bo ya, kuno neta bo ya, nwng to khoroksa Kokborok tokeni wngwi se sinijakmano. Hinkhe nono to chwng nini emo lifestyle bo swngna thangliya, khe politics ni kok bo aswk swngna thangliya, hai phano jora sukbai khe ma swngwi risinai. Bubagra hai khe ba Tipra Motha rok to sao one last fight rok hinwi samani. Hai phano omo, o choba le bubagra joto jaga kwplai wngwi manliya. Hinkhe kwplai wngwi manliya tei bwskangni salo tamo o one last fight aswk de thaksinai na tei bwskango o choba tongsinai. O choba khai thangnai. Jehetu Tiprasani constitutional solution right maya sak je o choba le thangnai, choli thangnai. Na aswk bai thaksinai. Hinkhe nwng omono nini bising tei nwng bwswk jora tei saiman tei nwng kisisa hasteni lukurokno kok kwchardi. Belai nangmani question no swngkha. Kubuino je kwtal phaimani assembly o 13 ta MLA wngkha, 13 ta seat mankha mani onek borok kok, Tipra Mothani chikonsa party hino. Je 25 bosor sai, 35 bosor sai phainai CPM, borok se 11 ta mano, je kwtal phainai Tipra Motha, je phai 13 ta seat mankha mamo asta borok kok, abo sainani, abo sai bujokya aswk kota abo, je assembly o 13 ta seat mankha, ang belai tongthok khobor, chini je Tiprasa lukurok kha baina nangya, chini bagwi borok khorang tisanai, chini je chobano, chwng je maya sano, chini ma chwng choli thanai, je maya sa chwng sani tongnai, puitu tongkha mane chwng Isorokno bo suri sano, borok chwng manthotok ma tongo, chini o chobano chwng thakyawi chwng choi khai thanai. Emo tei kaisa swngmung. Tabuk to je kwplai wngya jaga rok bo baksa Tipra Mothani adong rok, sengkrak rok, bubagrani sengkrak, dophani bagwi samung khainai sengkrak rok, sengkrak jwk rok. Baksano o jaga kwplai wngliya hinwi kha thwiwi kubuni bodolo thangnai rok hino kisisa chwng social media ni bisingtwi rok kok kasai phaimani nukha. Hinkhe nwng je o kha koi tongnai lukurokno nwng bono tamo message rwnai? Abo khela kwnwi thwngkha hwnkhe kaisa painai kaisa chenai. Abo wngnai no. Chenma bai kha baina nangya. Chwng khela bar bar thwngmano, khela waisa bai thakya. Abo bai norok kha koina nangya. Somoyo hamjak tini kisa sa bulungmano, a hamjakmung. Abo kunya abo nwng taibisi kha rakdi, taibisi kha tordi. Phainai salsa bobo. Borok puntokno se chwng pusi ri kok khwnari tongmano. Chwng borok chwng tangwi kha siya wngnai ba. Chini borok obosoi kha sinai. Chwng abo bagwi chwng uanana nangya. Chwng kha kwrak khe tongna nango. Chwng kun jaga thana nangya. Chwng oro tongnai. Chini o motha o tongbaidi. Je chini je candidate je bachanai rok je fail wngnai rok borokno mang kwcharna muchungo norok kha koi nangya. Abo hamjakmung. Je phaiphiro barinai chini hamjakmung teibo norok kha kolok khe tongjajadi. Hinkhe omo tabuk je candidate rokni bagwi swngmung nwng aboni bai message. Candidate 13 jona MLA to borok MLA no wngsinai, wngnai, borok to pass wngkha. Hinkhe borokno nwng tamo message rwnai? Aikhe ba nwng o je kwplai wngwi manliya, kechen wngwi thangkha. Hinkhe borokno nwng tamo message rwnai? Nwng borokno nini khuktwi nwng nini bisingtwi nwng tamo message rwnai? Tamo message tong nini bisingtwi? Kwplai rwng bagwi tam haino je chwng borokno chini sorkar gothon khai manliya phano ba Tipra Motha gothon khai manliya. Assembly o chini 13 ta seat mankha. Mani pore chwng bongni pore kaisa kok sanai, borok chini bagwi khorang tisanai. Chwng abono naising tongnai, borok bo chwngno hamjakmung rwna hinwi chwng borok bo chwngno kok rwjak. Borok karon kaisa jaga kok sanya hinkhe onek uko nango. Hwnkhe abono borok saitwng chini bagwi, chini je Greater Tripura ni je bubagra naisingmung, abono twibo saitwng, abo je painai 13 ta seat manai chini kwtal MLA rokno koini muchungo bubagrani muktwino norok magan ta khaidi, nokni je samungno norok success khaidi. Hwnkhe jai je chenai rok, chenai rok norok kha thwina nangya. Kha ta thwidi, bubagra tongo, nok logi bo fulfill tongnai, norok ta agin sajak, norok to mubo malaijak bo bai. Abono norok cheno hwnwi kha thwina nangya, norok kha tai se rak rwdi, salsa jotono omo hai khe phaibainai rwktharwi nokni kha rakma bai se borok phainai. Nong karon nokni yathek bai norok bachai maya, ang bachai maya khe ang hinma latha nang mani no bwswk jur nang. Nwng kwrak khe tongkhe se nini logi bui rwkthar phainai. Nwng tongmani sini nangni hinkhe aro tong glak. Nokbaro nini foundation kwrak kha nok baiya. Karon abono nwng kwrak kha tongna haino nono naisigwi bo rwktharma phainai. Aboni bagwi norok kha thwina nangya chini je chenai rokno bo norok kha ragwi tongdi, chwng jotono logi rwnai tongo chini jati thansa norok joto logi rwnai, bubagra bo logi rwnai hinwi norok to edi sajak, amo kha ta thwidi norok tei kwrak kha bachadi next uko bwskango. Tini lai thangnai horo kaisa mangpili belai kheno kasawi viral wngwi tongkha. 29 Krishnapur ni BJP ni candidate Bikash Debbarma abo tini lai thangnai horo bubagra ni oro phai malai phaimani aborok le bahai rok nini bisingtwi nwng tamo nwng bwswk jotoi sai rok mano? Emne ang Na thansa ni mari de phaikha na bo bubagra bai just decision ni bagwi phaikha abo rok le? Abo to ang khwla khwnaya ko, mane no buini kho khwnakha je BJP ni painai Bikash Debbarma no malai phaio hinwi khwnakha. Tamoni bagwi malai phaikha, tamoni bagwi tamo nok twi kok salaikha, aboni je borok malaimani pori to ang kunu khub khwnaya ko, saibo maya kho. Nwng to khoroksa political, rajnitik bo thwngkwrwng bo ya. Nwng political bodol ni khoroksa just emo member hai ta. Hinkhe nwng le sabo bai gwdalwi, sabo bai kwthagwi Tipra Motha haphango phaikha hinkhe nwng le bwswk jora tei sabo bai nwng haphango thangkha hinkhe chajak? Nini bisingtwi, nini wansukmung tamo? Abole kubui kok, ang kunu leader bo ya, kunu president bo ya, just ang voter se. Ba ani hamjakmungno ang bono hamjagwi ang bini logi o thangkha. Hinkhe nwng paithak question, paithak no nini swngmung nini thani o. Haste o bebak no tabuk violence bo wngwi tongo, hinkhe abono paithak kisisa nwng hasteni lukurokno kok kwcharwi ridi, tong kwchang tongna bagwi nini thani message rwkha hinkhe nwng to khoroksa belai khe omo mung gwnang, ai khe ba sinimung gwnang, Kokborok chikon sasa short film ni wngwi nwng sinijakmung. Khe nini bisingtwi nwng kisisa hasteni lukurokno tong kwchang tongna bagwi kwchardi. Abo to belai nangma kok, tabuk YouTube news khulokha khe bulaijak, nok sokchalaijak, nar bagan sokchalaijak, gari bo khokjalaijak mang nugo. Karon chwng kaisa kaisa manwi ajina thanani thangkha khe onek kosto nang. 1 taka kai, 1 taka kwrwi ba rang 100 kaya. Abo khe wansukya. Bokhok phuru bokhok pailaio. Kendo bar je o bokhok jaknani je malikni bwkha, tamo wngkha na bo. Kaisa kaisa nok tangnani rang boroni phainai. Kaisa kaisa labar kai pusi phainani chwrai khoroksano chwrai pas soi jona phangsa pusinani chwrai khoroksani bisi chao. Omswk khe labar rogo aswk khe kosto khe ma pusio. Nwng je chana somoio omo hai khe sokjak hwnkhe bwkha thwi thango. Tamo ani CPM wngthung, tamo Tipra Motha wngthung, tamo BJP wngthung, tamo Congress wngthung. Chwng omo hai khaina kok ya. Chwng jotono ek khe tongnai, kintu bar nwng kaisa, nwng tabuk bazar hat rio thani 20 taka ni kom, 20 taka hwnkhe ma, o mwkhwtwng se phaisa pungya. Hwnkhe kaisa kaisa manwi nosto wngo hinwi mani, bwswk a malikni bwkha tangna. Ani phano hwnkhe ani bo tangna. Nini bo khaijak khe nwng dukhu nangnai. Karon chwng omo hai wngyaui. Chwng jotono ek khe tonglaino, tamo kwchak tamo kwba, chwng jotono je hamjakmung se chwng rwlainai bwle. Rwmani bisingo phano chwng omo hai wngyaui, chwng jotono thamcha khaiwi jotono mililai, chwng hai khe chwng walai chwng tamo walaina ba? Chwng tamo walaina hino? Walainani kunu porson se kwrwi bwle. Nwng tabuk sakha onyo dophani borok rokno nwng khe khwnakha. Nok sokjajago hwnwi swkang bo khwnakha. Tabuk gonana pore samokha, chwng bai chwng se thutalai tongsio. Tang chwng bai chwng thutang, tang thutai nang ba. Chini bujithai nango, bujithai tongna nango, uansuk tongna nango. Tini o nukhung, tini bo kwmai thangkha ma, tini mai chwrai kolsa masa hwnkhe no, mai phaisa masa hwnkhe no bwkha mwktwi kwlaino. Je sokchajaknai, je sokjaknai. Babu mai hinwi o mokol mwktwi ma phaiyano. Chwrai mai sankha hwnkhe. Aboni chinta khai nangnai, chwng kunu wngna nangya, chwng jotono ekhe tonglaino, kunu walai suklai kwrwi khe, chini je chini je ST je chini dopharokno chwng walaimung kwrwi khe chwng swrai swrai kheno o 2023 no chwng par khailaina. Norok ta walaidi, ang nong hani yathek romwi koyo, omo hai wngwi chwng kwchang kwchang palnai. Hambai. Tabuk sak jora nini o kami amchai rok le bahai wngwi tong? Chini kami amchai to kuno omo hai violence rok kwrwi. Chwng jotono nini BJP wngthwng, CPM wngthwng, Congress wngthwng, chwng jotono ekhe tongo. Chwng buini parani borok se hada hapno chwng obo se kirilaiwi tongo. Bui biyang twi jen phatar phaino hwnwi chwng abono chwng salai tongo. Chwng buini parani borok phano chini hap riya, chwng gothona khaiya hwnwi. Aaj porjonto je gonana election ni simi gonana live thangwi bai to chini yang rogo kuno violence wngya kho, kuno nok bo sokjaya kho, nok bo torse gari bo bokhokjaya kho, aswk jortwi chwng tabuk phano chini yang kaham khe ton tongkho. Tabukhe election ni di ego gonana ni phuru simi Tipra Mothani khoroknwi lama kasui bujakha aswkno. By chance wngwi no bwskango salo wngwi thangkha hinkhe norok tamo yapri rok se aborok no uansukmung di tong? By chance wngwi thangkhe to aswk je saman bisingo bui khogwi sikonok to khe paiya. Siwi si khogo. Abono nwng sikok. Bui biyang twi jano khai phai phina abo to bui muktwi thangma digi rogo phai khaiwi to chwng to abo sai manglak. Tokhe judi no wngwi thangkha borok sini khe chwng bini mungwi direct thana o FIR khainai, bini mungwi case rwnai. Paithakni, bwskangni salrok le nwng le tamo o Kokborok short film bai de nwng tongnai na nwng kubuni ai khe ba nwng bodolo choba khaina bagwi nwng party o phainai, aborok nini uansukmung de tong? Ang party bai kunu kwrwi, just ang voter se, ang hamjakma jaga, ang je hamjakma jaga vote rwnai, je ani samung, ang a samung bai ang chai thanai, ang kunu party o nini MLA chana buya, leader chana buya, ang a pod rokno ang hamjakya totally, ani short film je ang je samung khai phaimani, ang abo chai thanai. Hambai dada no chwng bai jora rwui kok samung. Hambai, hambai.